Ӱс Чул аалда ырах-чағын чирлердең килген аалҷыларны хаҷан даа чылығ удурлапчалар. Сарын тахпахтығ, пай столлығ кізілер чуртапча анда. Ӱр ниместе аал чӧбінің туразы алнында Михаил Кильчичаковтың чонның пазылбин пӱткен чайаачызына тӧстене пазылған нымағының матырын тӱлгӱҷекті одырт салдылар. Олғаннарға адап сыххан книгада аңыҷахтың омазын Владимир Тодыков хоостап салған. Скульптураны, тізең, Ӱс Чул аалның чуртағҷызы Пиксен Ултургашев иткен. Ол пылтыр Хызылчардағы искусство институдын скульптура специальность хоостыра тоозып, тӧреен чирінзер айланған. Тӱлгӱҷек аның пастағы килкім тоғызы. Ол тӧӧ чирінің аалҷыларын айран талғанаң удурлапча. Ну, Тодыковтың хоозы, ол плоский, графикаға ӱнетін иділген, книжный иллюстрацияға. А скульптура ол объёмный, ол кирек прай ибіре кӧрінер мағат иді же. Аның ӱчӱн композицияны кирек оны алыстырарға, вот, то есть хузырағын пасха, те стол ӱстӱндегі пасха ярых турғызарға. Пиксен Ултургашевтің ӧӧн тоғызы аалдағы искусство школазында. Ол олғаннарға скульптура хайди чайалчатхан чазыттарны кӧзідіп чоохтапча. Пастағы тоғыстар пілдістіг пластилиннең иділчелер. Ол ниик паза нымзах материал. Паланы ибіркіні сизікті кӧрерге, аны орта паалап пілерге ӱгрет саларға кирек. Іди полбаза, оларның чайаачы кӧңнілерін алғыдып аларға сидік полар. Уғаа таланнығ олғаннар кӧп, хандыр хыйғаҷахтар. И оларны, хайди, ачырғастығ полар, оларны ӱгрет паза. Аның ӱчӱн, кем ниме дее ит пілчеткен же, хайди кирек пірее, ну, пірее пасха кізее пир саларға, ну, ниме пілчеткен позы. Аның ӱчӱн, ну, кӧмес тее тоғынарға сағынчам мында. Чаа службазынаңар закон хоостыра Пиксен Ултургашев пӱӱл часхыда армияа тартылча. Чиит кізі пір чылға пар килерге кӧңніліг. Ӱгренҷілері хайығ чох халбастар. Школада хоос хоостаҷаң, ағасты киртчең, теелбек салҷаң, кӧг тиріглерінең ойнаҷаң паза сарнаҷаң класстар тоғынча. Скульптура клазынзар ӧӧнінде оолағастар чӧрчелер. Мин хынчам пеер чӧрерге, мында мағат ӱгретчелер, Пиксен Одардович мағат хынығ ӱгретче. Мин хынчам чӧрерге школанаң, сразу пеер килчем. Мин хаҷан ӧс парам, мин поларым скульптор и ӱгренерім Абаканда. Чайаачы тоғысха олғаннар ойын пастыра кӧнікчелер. Пластилиннең чаххан кізілер ідӧк нымахтаң сыххан алыптар. Олар чир-суун арачылапчалар, тоғыс хона ыырҷыларнаң кӱресчелер, хайди даа чиңіс тутчалар. Пиксен Ултургашевтің чайаачы кӧңні Николай Катановтың адынаң хакас гимназиязында ӱгренчеткендӧк ілезіне сығысхан. Ол керамика кружогына чӧрген. Институтта ӱгренчеткенде чиит оолның хараа кӧп ниме азылған. Ол чахсы пілістіг, пӧзік устағ ӱгретчілер холына кір парған. Кӧп ниме піл полғам. Наа ла кіргенде мин аннаңар ачы пірдее оңнабинчатхам чи. Ниме ол андағ скульптура чи, хайдағ ол полча. Мин сағынзам, минің именно скульптуралар идерге станковый, монументальный нимес, ну, хайди. Монументальный скульптураға мин тың тартылбинчам. Больше ниме андағ кічіҷек скульптураларға тартылчам. И паза интерьерный. Полған на чайаачы усха аның пастағы тоғызы иң аарлығ. Кӧп тее тус ирткелек, че Пиксен Ултургашев тӱлгӱҷекті саңай пасха харахнаң кӧрче. Аны-мыны тӱзедібізерҷік, пасха ла идібізерҷік, чиит кізі чуртас чолына амны кірче. Аның алнында наа пӧгіннер, наа тоғыстар. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.